Reka ndabahe mwiriwe cangwe mwaramutse bivanye naho mu wese aherereye. Ni Kebby Carnival ngarutse kuri Micro Zanja Entertainment, twibutsa umuntu wese atarakora subscribe kugira ngo ayikore agenda arabona ibiganiro byacu tugenda dukora buri munsi. Ni inyungu kuri we, ikaba ni inyungu kuri twebwe mu bikorwa dusanzwe dukora bya buri munsi, turabiha agaciro. Ni Kebby Carnival muri kumwe kuri Micro Zanja Entertainment, atagutinda atakubarambira. Reka nkubite mbangura twinjira mu kiganiro cacu. Imisi ndwi kabiri yarangiye, intambara ivuze ubuhuha mu burasirazuba bwa Kongo, imigwano ku mpande zose. Nubwo ku itariki zine z'ukwezi kwa 12 habaye isinwa ry'amasezerano y'amahoro ku ruhande rw'u Rwanda na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, intambara yo iratema itongora, umusirikare akarasa Kenya. Tukaba twibaza niba harabaye isinwa ry'amasezerano y'amahoro, ariko nabyo ntibitanga gahengwe. Bigaragara neza yuko amasezerano yongeye guhunyanwa. Ku ruhande rwa M23, umuvugizi wayo Colonel Nanga avuga ko niba harasinwa amasezerano y'u Rwanda na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, bobo bitabaraba kugeza aho Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo izemera gukora amasezerano na M23 ubwayo. Ariko Perezida wa Kongo Antoine Felix Tshisekedi nawe avuga ko atana rimwe azigira akora amasezerano na M23 kuko ari intumwa za leta y'u Rwanda. Intambara zagiye gukara inyuma y'amasezerano yasinywe ku itariki zine ku munsi wa kane. Inyuma y'amasezerano impande zose zinjiye mu rugamba byeruye, ntabwo ari bitero bikorwa n'uruhande rumwe. Ihibambewe umusirikare yiyemeje kuraswa mu gatuza aho ko yoraswa mu mugongo ariko arahunga. Ni Kebby Carnival muri kumwe kuri Micro Zanja Entertainment. Inyamaswa yatsindiye ishyamba, umwami wacu w'indyarya, intare itunzwe n'ijanja yacitse umutego igacura intego. Uzwi n'abiyizi kumenya ni kubimenya, suko nubaha abandenze ahubwo nubaha buri wese. Ndasosa kubasi nkarura. Ni King of the Street, Black Warrior. Reka twinjire mu kiganiro cacu. Mu gihe Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo n'igihugu cy'u Rwanda byateye igikumu ku masezerano yo guhagarika intambara, haravugwa intambara zikarishe mu kiyaga ca Rusizi ziriko ziha inkumbi ku mwana w'umuntu. Amatangazo aragiriza hagati y'igisirikare ca Kongo hamwe n'umutwe wa M23 usanzwe ufashwe mu mugongo n'igihugu cy'u Rwanda. Aya makuru ni yacana ko impande zose zagirizanya amabi y'agahomera bunwa no kutubahiriza ingingo ziri mu byasinwe, bagakomeza guhonyanga agateka kazina muntu. Tangazo ryaraye risohowe mw'ijoro itariki 6 ku munsi wa gatandatu. Igisirikare ca Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo arico FARDC cagiriza igihugu cy'u Rwanda ko cagerageje gutera ibitero bakoresheje inkoho za muzinga gifatanije na Alliance Fleuve Congo ari M23. Kuva ku munsi wa kane kw'inondwe, igihe abakuru b'ibihugu babiri bari bateye intambwe igana i Washington muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika gutera igikumu ku masezerano y'amahoro i Washington. Iri tangazo ryasohowe na General Major Sylvain Ekenge asanzwe avugira igisirikare ca FARDC. Ryagiriza igisirikare cy'u Rwanda yuko carekuye ibisasu vya muzinga vyarasigwe Bugarama mu gihugu cy'u Rwanda, bikaraswa mu turere tubamwo abantu benshi mu kiyaga ca Rusizi uva Kamanyura utera uja mu gisagara ca Uvira. Yabandanije agira ati, ibintu bimeze nabi kandi ubu bukozi bw'ikibi burarenze urugero. Abasivile benshi ba Kongo barishwe muri ubu bunyamaswa bw'u Rwanda n'ubukozi bw'ikibi bwa Alliance Fleuve Congo ari M23. Mu kubandanya yavuze ati, ibi bikorwa bigize ivyaha vyo mu ntambara hamwe n'ivyaha by'agahomera buntu bikorerwa ikiremwa muntu, vyerekana ko atagukekeranya ukuntu Kigali idatenzura mu ngendo yayo yo gusuzugura amakungu mu kubahuka kurenga ku byo yiyemeje. FARDC nayo yagize ikibivuga ko yavuze ati, nta yindi ntumbero u Rwanda rufise gutoba umugambi wari wo wose wo kugarukana amahoro, ruba rufise ivyo kwiyemeje imbere y'ivyabona. Yahumurije abanyagihugu avuga ati, ingabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo naco zitazokora kugira ngo ziteshe iyo migambi mibi niyo ubukozi bw'ikibi bw'u Rwanda, kandi ko zizogwana gushika ku kanyuma kugira ngo zikingira abanyagihugu ku kiguzi carico cose. Ariko leta y'u Rwanda ibi ntacirigera bivuga ko. Iri tangazo risohotse inyuma yuko umuhari wa Alliance Fleuve Congo ari M23 wo usohoye itangazo wagiriza igisirikare ca Kinshasa nabo bafatanije gucucagira ibibombe mu turere dutuwemwo n'abanyagihugu benshi bagizwe n'abanyamurenge. Mu itangazo ry'uwo muhari ryatewe ko igikumu n'umuvugizi w'urunani Alliance Fleuve Congo ari we Laurent Kanyuka. Izi nyeshamba zagiriza igisirikare ca Kongo ko kuwa gatanu cacucagiye ibibombe mu turere twa Ruvunji na Kamanyora kuva mu minsi heze, igihe byari vyitezwe ko Perezida Felix Tshisekedi wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo na Perezida Paul Kagame w'u Rwanda batera igikumu muri aya masezerano.
hagiye havugwa intambara z'urutavanako aho impande zose zagenda zagirizanya gusotorana. Kugeza kwino saha intambara ziriyongereye mu kiyaya ca Rusizi n'agace gasanzwe kakabura Burundi na Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ejo ku munsi wa gatanu itariki 5 ku mbuga nkoranyambaga hiriwe hazunguruka amashusho ateye ubwoba. Amashusho yerekana abanyagihugu bahiye baratokombera kubera ibiturika vya bombe. Umuhari Alliance Fleuve Congo ari M23 ukabita ku gisirikare ca FARDC igisirikare ca Kongo, mu gihe iki gisirikare naco kikavyekeka kuri Alliance Fleuve Congo ari M23 hamwe n'u Rwanda rusanzwe rufasha M23. Bagirizwa kurekurira ibisasu vya muzinga biva i Bugarama, ariko tukaba twibaza n'iryari bazokumvikana ko intambara ivyara impunzi ariko amahoro akavyara ingenzi. Itariki y'indwi ukwezi kwa12 hiriwe kandi harazunguruka yandi makuru avuga yuko hari abanyagihugu bariko barahunga ibitero vya Alliance Fleuve Congo. M23 ivuga yuko yari kiyasatira uturere tuzungurutse igisagara ca Uvira, hakaba hari ubwoba yuko uno muhari uri kurondera ukuntu bashobora kwigarurira Uvira yose. Nubwo hakomeje ibiyago vy'amasoro, hari ku munsi wa kane Perezida Antoine Felix Tshisekedi na Perezida Paul Kagame bateye igikumu ku masezerano y'amahoro bahagarariwe na Perezida Donald Trump wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika i Washington. Kimwe mu birimwe gikomeye cyari guhagarika intambara burundu ku burasirazuba bwa Kongo. Mu ijambo yashikirije bahejeje gutera igikumu kuri ano masezerano, Donald Trump yavuze yuko abafitiye icizere cinshi bose yuko bazubahiriza ivyo biyemeje. Ubundi yagize uruhara rukomeye muri aya masezerano ni Perezida Evariste Ndayishimiye, nawe yagize icyo avuga inyuma yo gusinya aya masezerano. Yavuze ati ibi ni bihe by'ingenzi cyane mu mateka y'akarere kacu. Gushira umukono ku masezerano y'amahoro si intambwe isanzwe, ahubwo ni ikimenyetso cyo kugira umutima w'ubuntu, kwemera kuganira no guhitamo inzira y'amahoro aho guhitamo intambara. Uyu n'umunsi utazibagirwa. Yongeye ashimira kandi abo bose bitanze kugira ico gikorwa kigeraho kigeze, harimo na Donald Trump, abatumiwe hamwe n'abandi bakuru b'ibihugu harimo Perezida Paul Kagame, Felix Antoine Tshisekedi hamwe na William Ruto n'abandi. Perezida Evariste Ndayishimiye yongeye kurangiza asaba ibindi bihugu byose kugira uruhara kugira ngo bironke amahoro arama n'iterambere rirama mu bijanye n'akarere k'ibiyaga binini. Nkuko byavuzwe, gusinya n'igikorwa kimwe ariko kubishira mu ngiro n'ikindi. Aya amasezerano yafatwa nk'ayagiye kurangiza intambara zimaze imyaka hafi 30 muri ako karere k'uburasirazuba bwa Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo, ariko n'ubu nta kirahinduka ku rubuga kuko imigwano irakomeje urusasu ku rundi. Amasezerano menshi nk'aya aramaze gukorwa kandi agatekwa kw'igikumu kuva ku masezerano ya Rusaka yabaye mu 1999, ariko gushika ubu amahoro aracari kure nk'ukwezi muri aka karere k'ubuseruko bwa Kongo. Amahoro akomeje kuba inzozi n'umunsi azoboneka nturamenyekana nk'umuhero w'isi, ariko baravuga ko gifise itanguriro gifise n'iherezo. Reka dushimire umuntu wese yadukurikiranye kugira turangize ikiganiro cacu. Mwari kumwe na KB Calvo. Umuntu wese atarakora subscribe kugira ngo ayikore, n'amahirwe meza tumuhaye kugira ngo zogenda abona ibiganiro byiza dukora umunsi ku munsi. Reka tubabwire duti turabakunda. Ciao ciao, tuzosubira mu kiganiro gikurikira.